Bu Afrikanıñ çöl tarafları degil, bu aman-aman Ukraina paytahtınıñ merkezidir, Kiyevniñ Truhanov adasında qara qıta modasını taqdim eteler. Toplamnıñ yaratıcısı Rita memleketimizge Ganadan beş yıl evelsi keldi. Mında müendis diplomını elde etti. Ukrain tilini altı ay içinde ögrendi. Sergimniñ esas maqsadı, urbada Afrika qaidelerini Avropa üslübinen birleştirmek. Pamuq, şifon ve poliester, Afrika içün adetiy basmalardır. Bu malzemenen çalışam. Medeniyet, er birimizniñ añlağan şeyi. Ondan asıl olamız. Tamırlarımız umumiy. Kim olğanımıznı añlamaq ve sevgimizni köstermek pek müim bir şey, çünki ebediy degilmiz. Qara qıta müitini coşqun davul qaideleri olmasa, yaratıp olamaz ediler. Valentin Bogdanov Afrikağa iç te barmağan edi, amma andaki vezinler oña pek yaqın. Davul çalmağa ögrenem, olar andan çıqqan da, şunıñ içün, elbette ki, Afrika egregorına bağlım. Yekaterina qıta seyahatından soñ Afrikağa sevda oldı. Degeni kibi, sabıq müstemlekelerniñ ealisi şimdi faal sürette öz kimligini qıdıra. Bu, afrikalılarnı şimdi milliy uyanuvnı yaşağan ukrainler ile birleştire. Biz aqiqaten bir-birimizge pek oşaymız, amma tanışmaq, qonuşmaq imkânımız yoq. Afrikalılar Ukrainada yaşay, amma biz olarnen iç qonuşmaymız. Bu pek meraqlı medeniyet, onı köstermek lâzim. Afrika modasını kösterüvi Mama Afrika festivaliniñ ilânıdır. Festival avgustnıñ başında Çernigiv vilâyeti Obirog köyünde keçirilecek. Teşkilâtçılar degeni kibi, festivalde ekzotik aşlar taqdim etilecek, saç örümi, oyunlar, davul vezini ve çalğı, bu er şeyniñ olacağını vade eteler.